כיכר תחריר, הסמל של מהפכת 25 בינואר, שוב מלאה מפגינים. זה שבועות המוני אזרחים מתאספים בכיכר אחרי תפילות יום השישי, רבים נשארים שם בכל ימות השבוע, להזכיר לכולם, מובארק אמנם כבר לא בשלטון, אבל המהפכה עוד רחוקה מסיום. מאז עזיבתו של מובארק במצרים שולטת המועצה הצבאית העליונה בראשות שר ההגנה טנטאווי. שלטונה נקבע עד ספטמבר, אז אמורות היו להיערך בחירות, אבל הזמני הפך קבוע ורבים כעת מתנגדים לטנטאווי ולאנשיו בטענה כי הם ממשיכים בדרך המשטר הקודם. אנחנו קומנו בסורה ואעתקדנו אנ הניזם סקט معنى اننا نطالب بمليونيه معنى هذا مؤكد ان النظام لم يسقط يعني ازيحت راس استبدلنا بدلها 19 راس الكلام ان احنا صوت اعضاء المجلس العسكري العسكري قام ראש הממשלה הנוכחי איסם שרף שעם סיום ימי המהפכה ניסה על כתפיים בכיכר תחריר סופג היום ביקורת קשה לא פחות מקודמיו בתפקיד طبعا غير كافي على الاطلاق واحنا بنطالب الدكتور عصام شرف باعتباره رئيس وزراء الشعب اللي نزل وانتخبناه من قلب ميدان التحرير انه ينزل لينا تاني وينزل ياخد شرعيته من اول وجديد السيد محمد كامل عمرو وزيرا للخارجيه בניסיון להרגיע את הרחוב החליף שרף שרים רבים בממשלתו בנאום לאומה גם הבטיח לטפל בדרישות המפגינים ובראשן העמדה לדין של בחירי המשטר הקודם ושל האחראים להרג מפגינים בזמן המהפכה כפת הדובות המתהמים בקטל אבנאנו משוהדע אסאורה قد انتهت اجراءات التحقيق معهم بمعرفة النيابة العامة وهم الان قيد المحاكمة العلنية ומובעדון על התעמול המובשר מעל מועטנים. וזו אחת הנקודות הבוערות ביותר במצרים כיום. הרחוב דורש להעמיד לדין ובמהרה את בחירי המשטר הקודם. אלא שההחלטה השבוע לדחות את משפטו של שר הפנים לשעבר חביב אל אדלי ליום רביעי 3 באוגוסט, שהוא המועד שנקבע גם לפתיחת משפטו של מובארק, גרמה לצעירים להסלים את מחאתם מול בית המשפט של קהיר. القرار ده انا في رايي الشخصي سيزيد من سخط اسر الشهداء سيزيد من اشتعال المعتصمين في ميدان التحرير لان انا مش فاهم ليه كل المتخ هذا هبي لي اتفرصت اليما بلف كهير وخن بهاريم اخيرات بالمدينه بين متنقده المؤتصه الصبائيه لبن تومخير كوخوت البيتحون قالوا لي يتعرف ومئات نفصئوا طاوي هدانا بالطلعات الحية للشعب المصري هيهدينا الضربات الحية بمقابل نمشخ مروص المعمدين لنسيوت مصرين خيضوش الطعام بايشه زو وفينا كمال مش هيتعد لو مزمان مجيشه بعروص التلفزيون المملختي سامله لمطره اي بسغات الشيفوت هي اخليت لي يتمدد لتفكيد النسيا باشل مصرين برنامجي الرئاسي كعناوين كده رئيسيه هو نفس الشعارات 25 يناير كرامة حرية عدالة اجتماعية وهو قائم على قضيتين محوريتين محاربة الفقر ومحاربة الفساد מובן שלרבים קשה המחשבה שאישה תשמש נשיאה אולם בופיינה זוכה גם ללא מעט תמיכה ועניין ברחוב ובתקשורת תעיד לנסת, תעיש, תעיש את זה, תעיש את זה אנחנו משבענו מהרגל, עמל לנסת מהרגל يمكن الست تطلع احسن من الراجل امتى بقى رئيس الدوله فشلت يعني في التاريخ جولدا مائير كانت اقوى سياسيا من رئيس مصر وما فشلتش بالعكس كانت ناجحه مصرين كيوم قد رخوقه من الديمقراطيه ولما نوخخ المتيخوت بين متنقدي المشتر النخخي لتومخاب وبين المسلمين للنصرين الكوبتين נראה שהדאגה העיקרית אינה קשורה רק לזהותו של הנשיא הבא, אלא בעיקר לחשש מפני התפרצותה של מלחמת אזרחים.